Bayramıñız hayırlı olsun! Пусть те, кто держал в этом году и в прошлых годах ораза, пусть их пост примется. Allağa şükür, у нас с каждым годом все больше и больше ребят начинают соблюдать это. И Alla bersin, чтобы наш народ возвращался к этим традициям. Навестить своих родителей, кто постарше, потому что я замечаю, что это с каждым годом делают все меньше и меньше. Er kesge sağlıq tileyim, sabır, Allam ya Rabbi doğru yollardan ayırmasın bizim, milliy devletçiligimiz olsun inşallah. Хочу пожелать такого же дальнейшего терпения друг другу и понимания, как это происходит в течение Рамазана. Всем sağlıq bersin, sabır bersin. Вот так вот, в общем, birlikte. Все нормально будет, inşallah. Elbet, bütün vatandaş, episi vatandaşlarımıznı hayırlamağa isteyim. Allahqa ibadet etmege, bir-birimizge daa da diqqatlı olmağa, balaçıqlarnı quvandırmağa ve daa müimi, toplanmağa, mında şimdi iftar olğanı, iftarlarda olğanı kibi toplanmağa ve vaqtımıznı birlikte keçirmege devam eteyik. Hayırlı ve mubarek olsun. Elbette, bütün musulmanlarğa men bir tilemege isteyim, bizim imanımız da quvetleştirsin. Elbette, bizim musulman qırımtatar halqımız serbestlikte yaşasın ve bütün bizim halqımız, men de şahsiy buña bütün küçlerine, elbette, çalıştıracam.